Dieu, viens à mon aide, Seigneur, à notre secours. Que ma prière devant toi s'élève comme l'encens, et même pour l'offrande du soir. Que ma prière devant toi s'élève. Seigneur, mon Dieu, tu m'as guéri. Seigneur,
Fêtez le Seigneur pour ses fidèles. Rendez grâce en rappelant son nom très saint. Sa colère ne dure qu'un instant, sa bonté toute la vie. Avec le soir viennent les larmes, mais au matin les cris de joie. Dans mon bonheur, je disais, rien jamais ne m'ébranlera. Dans ta bonté, Seigneur, tu m'avais fortifié sur ma puissante montagne. Pourtant, tu m'as caché ta face et je fus épouvanté. Et j'ai crié vers toi, Seigneur, j'ai supplié mon Dieu. À quoi te servirait mon sang si je descendais dans la tombe? La poussière peut-elle te rendre grâce et proclamer ta fidélité? Écoute, Seigneur, pitié pour moi. Seigneur, viens à mon aide. Tu as changé mon deuil en une danse, mes habits funèbres en parure de joie. Que mon cœur ne se taise pas, qu'il soit en fête pour toi, et que sans fin, Seigneur mon Dieu, je te rende grâce. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ, le Seigneur. À l'Esprit qui habite dans nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Quand j'ai crié vers toi, cacher mes torts. J'ai dit, je rendrai grâce.
grâce au Seigneur, en confessant mes péchés. Et toi, tu as enlevé l'offense de ma faute. Ainsi chacun des tiens te priera aux heures décisives. Même les eaux qui débordent ne peuvent l'atteindre. Tu es un refuge pour moi, mon abri dans la détresse. Le chant de délivrance, tu m'as entouré. Je vais t'instruire, te montrer la route à suivre, te conseiller, veiller sur toi. N'imite pas les mules et les chevaux qui ne comprennent pas qu'ils font mater par la bride et le mort. Et rien ne t'arrivera. Pour le méchant, douleur sans nombre, mais l'amour du Seigneur entourera ceux qui comptent sur lui. Que le Seigneur soit votre joie, exultez, homme juste, homme droit, chantez votre allégresse. Qui les accusait jour et nuit.
De l'Épître aux Hébreux. Jésus, voulant sanctifier le peuple par son propre sang, a souffert sa passion en dehors de l'enceinte de la ville. Eh bien, pour aller à sa rencontre, sortons en dehors de l'enceinte en portant la même humiliation que lui. Car la cité que nous avons ici-bas n'est pas définitive. Nous attendons la cité future. En toutes circonstances, offrons à Dieu par Jésus un sacrifice de louange, c'est-à-dire l'acte de foi qui sort de nos lèvres en l'honneur de son nom. En vérité, je vous le dis, avant qu'Abraham fût, je suis. Je vous le dis, avant qu'Abraham fût, je suis. Dieu notre Père, convertis-nous à la loi nouvelle de ton Christ.
Il a proclamé la bonne nouvelle. Il a passé parmi nous en faisant le bien. Père, allumons-nous le feu de son amour. Il a nourri les foules au désert. Il s'est livré dans le pain et le vin. Père, allumons-nous le feu de son amour. Il a guéri les malades. Il a pardonné les péchés. Père, allumons-nous le feu de son amour. Il a maîtrisé la mer et les vents. Il a prié pour la foi de Pierre. Père, allumons-nous le feu de son amour. Il a pleuré sur Jérusalem. Il a ressuscité Lazare. Père, allumons-nous le feu de son amour. Notre Père, sois attentif à nos supplications, Seigneur, veille sur nous et protège-nous, car nous mettons notre espoir en ta miséricorde. Purifiés désormais de nos péchés, nous pourrons mener une vie sainte et entrer en possession de ton héritage. Par Jésus, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi dans l'unité du Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Que Dieu Tout-Puissant vous bénisse, le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Amen. Bénissons le Seigneur. Amen.